Nyabeta. Hey Nyakundi. It's a long time. Long time indeed. Inki otairete okire ase esimi nakorigirie ase emiaka eye yonsi pi? Nyakundi kwanya kondigi? Nakorigirie ase esimi, nachire goaka chisimi seino. You know when I left in Kenya, tari aye gwankobete mpaka airport? Ninche nagokobete. Naki toigwananete naye? Nkwang'ete promise. Nkagotebia ng'a the moment I come from America, you will be the first person I have to take. Bono nachire I have looked for you all over more than a week, tori gotoka. I didn't know you have got a boyfriend. So you have a boyfriend? Nyakundi, is not the way you are thinking. So what is it then? Okay, I'm sorry. Inki otegotokera ase esimi omonto agwakire mokwana? Ng'ai enamba, ng'ai koirete esisi, ng'ai koirete esimi. Esimi yasaregete, nkagora esimi eng'ao, chinamba chigasareka. Bono ng'o oyokoreta out rende moche koragera korwa? Who is it? Oyo ning'o bono totebe rende? Is it your boyfriend? Ing'o ase ore? Gose nomosani mwaigwanana ng'a motogende tore lunch komo? Nomosani. Omosani obo? Okay. Maete nakorigirie, nakorigirie sana. Nonya ne chiplan chiane nabangete komo, bono I feel they might not be finished or even fulfilled. Ase eng'encho ndoche ng'a it's like you changed your mind a long time ago, inche ntamanyete. Iga emiaka eye yonsi pi naberire America, I have taken good care of myself, maete ningocha Kenya. Ninkabwate omosubati kokinyabete ngocha konyuoma. Kumbe aye gwachete gwachaka gwa change your life, kumbe kwa move one ntamaeti inche. Nyakundi, omanyete enchera orengereretie nere nsinyete naki? Okay, ntebi bono enchera eng'ao egere manye ko understand. Nchera ki eng'ao kogotatiga buna nakonyorire na omongwana oyo iga, more nere out for lunch. Nchera endi ki naende taiyo iga abwo? Gose naki narengereria etafauti koreng'ana na buna buna etagwenereti? Ekero kwamboria ning'o ase inde naki nagotebia? Omosani. Ee, naende rende ninki? Anyway, ase eng'encho mbwate ebinto ebinge ntagete gokora, naende mbwate emeroberi emenge, let me have your number we catch up, egere tokwane, you can have your good time with your boyfriend, I don't have an issue with that, I will look for you we talk. Nyakundi, tingokaneti tari boyfriend naende nki ogasete goteba eboyfriend? Eboyfriend koreng'ana naye naki emineti, omosani omos omosani omomura gose ne boyfriend ekorokwa? Oh, enanyetakiri bobe ng'a ne lover, you are the on the right track. 07 enamba yogotumia nereri? Kangobekere. You have your good time eh? Enjoy with your friend. I will look for you. Eh? Thanks. See you. Sayoni. Nki ogokora iga? Naye gwanto kobori nki ogokora? Yaani kera ase ase ngochia okombwati korwa maye? Naye okombwati nki okombwate? Ng'o onyore oyonde iga? Tari okwanyorire iga iga? Richini ore? Aye ore omorogi. Kemunto. Sagini. Kemunto. Sagini. Nakorangeria kare ng'a? Nkare ng'a nakorangeria na inche? Maete igaa, tiga nsike ase esagori igaa eye ne hoteli y'omonyene tore. Nare gocha gogokorera egento ekebe sana. Gento ki orakore aye bono? Nigo ore nonya na eriogi riao nonya na abanto iga iga oki- Inki okombwate? Ogosikia attention etaiyo. Inki Tegerera. okombwate? Nakoboria inki okombwate? Nagotebia otegerere. Karang'igwa. Inki ngokoigwa inki obwate gokwana? Kwana ang'e. Gwakagete na tinkonyara nyabeta. Okamoira okamobisa, omogachete. Inche? Okidnapetie omwana onde. Inche? Ogakaga ng'a tinkomonyora. Omanyete Naende mang'ana ao takomanyekana. Omanyete ogokwana obosensi ogokwana oboganda abase koroka, inche nkamobwata inche. Aye, amatuko ao asire goika. Nkwandoche, nkwandoche nkamobwata. Ebi ogokora biesire kororokana. Mpaka riria nkagoikaransia nyomba, ogocha bakaminto, togokwana, kumbe riria omotegete nyara. Nkamoteka, nkwandoche nkamoteka. Ogonkwana iga amo amang'ana y'omonto bosa, epapapa, kemunto. Amang'ana ayio okwana ng'ai kwaruseti, inche okandora. Omanyete obwate obong'achi sana aye. Nyabeta bweka omonyene, abanto baria kwamotomerete bakamobwata, nabwo batebete. Bakong'ainereria inche nkwandoche, inche ninkore igo, inche mbwate omonto inche, inche, inche mbwate omonto. Aye ne Setani, namaete gose nabo ore. Aye bono namaraika. Omanyete omonto ore omorogi iga pi naye. Kemonto. Eh? Ntebi nonya ne chibesa iria enga ngokoa erinde ontigane, otige kombwatia korwa maya. Inche tinkobwateti, inche neshughuli yane narenge naye kwambwate. Ebinto kwabeire ogonkorera nebinge, ntige bono iga ang'e yane, mbe boronge, mbe buna Bono abanto bande okombwatia bakoba. kwamanya gochaka ng'a ebinto nagokoreire, eh? Inki ogonchandera aye? Egento nkere ndatiga aye. Sagini, inche bono omanyete narosire naye iga twende. Mapema bado, Yaya, chanchira tiri aera. mapema. Tware kobaganya ake. Kemunto, tiga kombwata, kemunto. Sagini. Ninki? Na rero na kemunto. Tari ere buna orengereretie. Aa, Teri korwa igo- rero, teri igo- noigwete korwa rero yaani tombwate nonya esimi yane tong'akere. Teri igo buna Aya, orengereretie. yaya nachire.